chomba chake barasensemeyo unatokomanyigwa n'omurikito Dorcas Kemuma. Abonchori abechiro yari obonyo magena ejo gotoka ebunge ya mumachoge barabu Kisii County nigo bana be murunganirie abaraibe county ya Kisii asogotekerania amagendero ase echireywe na barabu nigo babeire bagwetira mechande menge ase echireywe tabwati nonyane chinyomba cha kibara ase bakwigamera chingaki chembure gotwa nonyane mubaso naboigo ase obochafu bwabeire bogotichana ase chireywe gose esiwechi yabeire ke kubatyokera mono asa marieta ngoro kufrida nyasuguta nje no mukaji magena to chandegete to ni chingi nyumugaso igoro tubwate none eri abudi cho kanto bwatiga kamarieta ngoro ku Rosemary Gesara bakondoka macho ine unabona kerenga kichise chiri embulego tu tokonyore mechando togotakeru to tuare shedi egara ntoko tueru asa marieta ngoro kwanzari iga ondo mukachi olio bonyoga iga changamoto ni nyingi to gwetera abuna bana igo mubaso no to bwate chinyeni gachiko yo mubaso atie muburi to letere timu niwe ito aga ikimagira mate ndu to letere ti bana bato chandegete iga ibintu byakonyire bana ndumetire gitogo kora lights yo kwa bega tikabenus njiga tiri obonyoro kora where there is a business ye koran koruma bibaka yawansa ine otore musunte imengete tangani and the toilets cyaba ngina bakorere gasiga chinyeni abo yasara abantu bapoda agaiga even toilets nji aseri obonyo nigo boigo bemurunganirie ogokonga kubogima imeyense asibono batebire buna nigo bonchore bwabo bwairanire inse asiba mocheria serikali nene asokogenderia gokonya obogima. Acha mimi naitwa Isabella toka Magena Yobonyo. Mimi musaji wa mboga. Azoramani. Ulikuwa unatuambia utatutetea sisi wa mama lakini hatuchaona haki yetu unatuteza. Tunanunua nyanya grade 1,400. Ukiuzia mtu nyanya 450 anunui. Sasa turudi kwa nyumba tulale. Tusaidie tu. Ebintu bano byakonyire chinyanya cyakonyire ndo 900 lero twagorira ndo neli 900. Ikabeji yakire miwano ndo banyene to nyingi tokoni. Kile kintu gyakonyire. Sisi wana biashara nyewe tuko na changamoto. Especially mnatokobeka chini ndio Nairobi. We expect konyore faida lakini kwanyore loss. Monto gotomera chingeni kalkenda kwa chingeni echiakora echiasareka. Kero kende chingeni chijisoge tibesa. Kwanyora bano yete chibesa libachi gokonya bano kwanyora ande okoire na uchimaga. No bayeganirie serikali ye county ya Kisii anne asiba muganirie mubunge bwensemeyo Badia Barongo korosya chinyomba cha kibara ebibanda bikwigamira chingaki barase obonchorere babo egati ya yande tangoro kwa Ginesi Nyanduko orabiri oso orabiri manyekaine bana nje nareko boli omweshimi woito Badia Barongo iga na inyorete lyobonyo mama mboga na totebe tingo twara mabuli atoroseli eshedi atoruseli ubi atwagacherejo ndwanya komorra twairo mogaso baka twamwamireti aki omweshimi watokonyengo oyo muno mweshimi goyo simbarat ata gotokonya none lyabuli none tayanto bwati igo tore bisunte Gaki twarenge gosaba omwesimi watokonya mabuli naende batokonya gaki batoroseri none eshedi asitoko igama none ngakembure gototwera na gototwera tori na chinyeni gaiga gaki simbarati toligere lingocha lyobonyo gaiga tochali na mabuli toyatara. Dorcas Kemuma, Ndizi TV.